Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб дугӀа: «اللهم إليك أشكو ضعف قوتي», БетӀаллагь, жинца дуде зигара гьабулеб бугила жиндир къуваталъул загӀиплъи. «وقلة حيلتي», гьединанго жиндир хӀалкӀвеялъул дагьлъиялъулги зигара гьабулеб бугила. «وهواني على الناس», гьединго жив гӀадамазда цеве гӀодовегӀанлъиялъулгийила, я أرحم الراحمين, я гурхӀулезул гурхӀулев абун. Хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола: «أنت رب المستضعفين», мун вугила загӀипал гӀадамазул БетӀергьан, «وأنت ربي», мун вугила дир БетӀергьан, «إلى من تكلني», лъиде дуца дун тӀамун тун вугев, «إلى بعيد يتهجمني», жиндаса рикӀкӀадасдейищила жиндихъ хъачӀго балагьулев. «أم إلى عدو ملكته أمري», яги жиндир тушманасдейищила дуца жиндир амру-иш тӀамун тун бугеб. Хадуб хъвадулеб буго нилъее къваригӀараб: «إن لم يكن بك غضب», дурила ццин бахъийила жинда батичӀунанила, «فلا أبالي», жинца гьелъул кӀвар гьабуларин абун. «ولكن عافيتك أوسع لي», киниги дур цинги тӀасалъугьи, мун гурхӀи, гьеб бугила жиндие гӀатӀилъун кколебин абун. Нилъ балагьизе ккола, вацал, букьараб балагьалъукье нилъ ккараб заманаялъ, Палестина букӀа гьеб, Дагъистан букӀа гьеб, букьараб букӀа гьеб. Гьеб балагь нилъеда лъала тӀоцебесеб эргаялда кинабго Аллагьасдасан жиб букӀи. Гьеб балагь бахъуларо я жугьутӀаздасан, я насранияздасан, я мажусияздасан, я цогидаздасан, гьеб кинабниги балагьал, гьединанго балагь гуребги, кинабго жиб букӀула Аллагьас жиб биччалеб жиндир лагъзадерида тӀаде. Букьараб балагь тӀаде бачӀараб заманаялъ нилъ лъугьине бегьуларо, нилъеца дуре гьани руссун гьеб балагьулевлъун, нилъ лъугьине ккола нилъелъго гьеб балагьулевлъун, щиб сабаблъун ккараб гьеб балагь нилъеда тӀаде бачӀиялъейин абун. Нилъ гьаб хӀалалъ руго гьанже. Жигьад бугищ, гьечӀищ, гьаб, доб, гъоб, гьаб куцалъ буго молодёжалъ. Нужеца халабе, жакъа къуялъ нилъеда гьоркьор ругел мункаратазул нилъее ургъел бугебищ? Жакъа къуялъ нилъеда гьоркьор чанги мунагьал руго, гьеб цо мунагь гӀолеб Аллагьас дуниялго гьалаг гьабиялъ. Нилъеца щай хал гьабулареб гьаб кинабниги Аллагьасул къудраталъухъ букӀи халабун? Аллагьасе бокьун гурунани жо лъугьи-лъугьунгутӀи халабун, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абулеб рагӀи дагьабгӀаги нилъеда бичӀчӀулеб бугунани, нилъ лъугьинарищ хӀакъикъаталда доб балагь бачӀулеб бакӀалдехун нилъеца связь гьабизе, Аллагьасдеги гьардезе, БетӀергьан Аллагь, нижедаса гьаб борхейин абун? Жалго Палестиналъул гӀадамал рикьун руго лъабиде, ункъиде, щуйде. Гьаниб буго ХӀамасин абун, добехун буго ФатхӀин абун, гьанибехун буго жигьадин абун, добехун буго цогидаб абун, цин жалго чи цолъизе ккеларищ, бичӀчӀулеб бугури? Цолъизе ккеларищ? «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Аллагьас нилъеда абулев гьедина, нуж рикь-рикьани, нужер къуват хвезе бугинаб. Цин жалго цолъизе ккеларищ, вацал? Гьединго исламияб дин кквезе ккеларищ, Аллагьасул рахъалдаса нилъее насруги квербакъиги букӀизе? Умматалде тӀаде рещтӀулещинал балагьал, гьал байбихьана рещтӀизе уммат диналдаса мугъ бан руссизе лъугьараб къуялдаса нахъе. Исламияб динги нилъеца гӀадатлъун кквезе байбихьараб заманалъ, нужеца халабе, жакъа къуялъ нилъер кинабго рахъ босаниги, гӀадат гурунани нилъеца диналда рекъун гьабулеб жо бихьизабе. ГӀемерисеб нилъ гӀадаталдаса хӀинкъула. Ригьиналъулъ букӀа, чи хвеялъулъ букӀа, цогидаб ишалъулъ букӀа, нилъеда лъазе ккола нилъ Къудс, Байтул-Макъдис ахӀдеялъ жо кьолареблъи, доб Байтул-Макъдис нилъее къварагӀанани, нилъ рукӀине ккола тӀоцере доб Байтул-Макъдисалъул бетӀергьан цӀикӀкӀун вукьулевлъун доб рукъалдасаги рукӀиз ккеларищха? Кинабго проблема буго гьал нилъ бусурбабаз, нилъ ругеб бакӀалда нилъеца букӀине кколеб исламалъул сурат хӀалтӀизабунгутӀи. Гьеб букӀараб анани, дуниялалъул рукъу цониги чи ислам бусичӀев хутӀилани? Жакъа нилъее рес кьун буго, бокьухъе нилъеца берцинаб куцалъ дол чи исламалдеги ахӀизе, дозие баянги кьезе. 16 миллион Евросоюзала, цинги Англиялда 4 миллион, Германиялда 4, Америкалда 3 миллионги бащдаб. Гьеб дагьаб къадар гьечӀеблъидалха. Дагьаб къадар гьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, вацал. Жакъа нилъеца нилъеда тӀадаб гьабунани, Аллагьас нилъедаса гьаб кинабго балагь борхула. Нилъ агьлулъун гьарураб исламияб дин нилъеца вуги хӀалтӀизабунани, руали каказдеги хьвадичӀого, митингазе рахъан Аллагьу акбарин ахӀдана, какалцин раларев чангуяв, гъол щиб кьелеб гъолъ? Неца цо тухтерасда абулев, битӀун бицейин, больница бахъ, чан чиясин как балеб? Дол лъикӀав, иманги динги бугевас дос абуна, абизе кӀолеб жав ращдаз баларин амух. Гьанже нуеца халабе, жакъа Аллагьасе букӀине кколеб хӀакъги кьечӀого, мадугьалги вуго телевизоралъухъ балагьун гӀудилев, дунги гӀудил абун гӀударав асул гӀуди кибе щвелеб, Аллагьас тӀалъураб къуйщияб какги бачӀого? Кибе щвел асул гъоб гӀудих? Гьелъ доб нилъеда лъазе ккола, вацал, доб гӀатӀифа, чувствоби киназулго рукӀула дох. Нижги индаб къварилъи бихьараб маха гӀудулел нижго нижедаго ругема, нижедаги индаб квеш бихьулеб. Гьанже гӀудунин, квеш бихьунин абун жо бичулароха, бичулеб нух букӀинарищ гъолъие? Нилъ Къуръаналъул аяталда нахърилълъинчӀеб маха. Щиб гьеб аят? «Ва ин тасбиру», нужеца сабруги гьабунани, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго гьабизе гьечӀо. Нилъеца сабруги гьабичӀеб махалъ, вацал, чанги гӀисин лъималаз кколел кӀалал чӀехӀиязги кквечӀеб махалъ, къуйщуябго балеб какилъ тасамухӀлъиги гьабураб махалъ, «ХӀайя гӀала салат» абун какидеги рачӀичӀеб махалъ, Аллагьас дол тӀамиларищ нилъее макру-хӀилаби гьаризех? ТӀамулелъидалха, гьебго жо ккана Палестиналъулги. Гьебго жо ккана гъозулги. Гьеб хъвадулев Юсуф Набгьания Шаваидул ХӀакъалда жив Палестиналда вугеб махалъ, лъабго чи гуни как базе вачӀуларо гьанил. ГӀабдуллагь Талиди абун Магърибалъул гӀалимчи вуго, гъос тӀехьалда хъвалеб гьадинаб къиса. 1767-абилеб суна жугьутӀас ккуна бусурбабазул ракьал. Цебесеб суна жив хӀежалде арав чи гъос хъвадулев ву, жинца къасд гьабунила Иорданиялде щвезе, Сириялде щвезе, Иракъалде щвезе, Палестиналде щвезе. Жодор кӀиго автобус цӀурал чи рукӀанила, кӀиго автобус, 60 гӀадинасев чи. Гьев 60 гӀадинасев чиясул лъабго чи гуни как балев вукӀичӀила. Живги, цоги суннитавги, цо шигӀитавги, лъабго чи. Автобус чӀанщинаб бакӀалда гӀадамал рутуланила кваназеги хъалияби рухӀизеги. Жив щванила хадув Байтул-Макъдисале. Байтул-Макъдисалъул азбаралда бугоанила гӀаракъи бичулеб. Гъос хъвалеб жо бугеб. ГӀаракъи бичулеб. Жинца абунил Аллагьас гьал чи гьадин туларин. Аллагьас гьал чи гьадин туларин. Нахъасеб суналъ, 1767-абилеб суналъ, тӀаде кӀанцӀизеги кӀанцӀун гъоз рахъанила сорухъ вугеб бакӀал. Аллагьас Къуръаналда абулевха: «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъадан. Аллагь нилъер квер бакъиялде хӀажатав чи гур вугев. нуца Аллагьасул дин ккунани. Аллагьас нужее кумек гьабил. Нилъеца Аллагьасул дин кквечӀунани, вацал, букӀине ккулеб куцалъ. Фитнаги бугунани, фасалъиги бугунани, дагӀба-къецги бугунани, диналдехун кӀварги гьечӀунани, гӀелмиял мажлисазеги рачӀулел гьечӀунани, «ХӀайя гӀала салат» абидал какие жавабги гьабулел гьечӀунани, гьанже нуца бицеха, щалха Аллагьас дида гьаде тӀамил, я нужеда гьаде тӀамил, щал тӀамил, Бадруялда гӀад малаикзаби рещтӀила, уйи? Я, гьеб букӀуларелъидалха. Гьеб жо букӀуларо, вацалха, гьеб букӀулеб жо гуро бугебха. Дов аварагасул заманиялъги рукӀарал дов ягьудиялха. АсхӀабзаб заманиялъги рукӀарал дов, ГӀумар асхӀаб заманиялъги рукӀарал дов, ГӀусман асхӀаб заманиялъги рукӀарал дов. Гьанже чиясул къаркъалаялъул иммунитет хвараб махалъ, дов чи лъугьула дагьаб гӀаги жоялъ унтизавулелъул. Нилъерги гъо магӀнавияб, динияб, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул иммунитет тӀагӀараб махалъ, доб къуват гьабизе нилъер щибго чӀаголъиги гьечӀеб заманиялъ, кӀварги гьечӀеб заманиялъ, нилъее щибха къваригӀар? Балагьи жоялъухъ кӀиго куцалъ букӀула, вацал. Цо букӀула сабаб халабун. Сабаб халабун. Сабаб халабун балагьарав чи гуккула. Гуккула. Гьелъ гъол гӀемерисел гӀалимзаби гуккарал рукӀула, жал мусаббибул асбабасде балагьичӀого загьиралде балагьарал. ГӀемерисел гӀалимзаби. Дол мусаббибул асбаб, дол сабабал сабабаллъун гьарурав Аллагь вихьула рекӀел басираталъул канлъи Аллагьас кьурал чагӀаз. Дов цин, дов жиндие фитналъун ккарав чиясде ццин бахъизегӀан, дов вуртула жинда жанир ругел мунагьал ралагьизе, Аллагьас дов тӀаде тӀамиялъе сабаб щиб ккараб амха. Гьел цо кӀудиял вализабасан чияс хъвалеб бу, жинда рукъу бугеб хӀайваналъухъ балагьун, чӀужуялъухъ балагьун лъалила жив Аллагьасе гӀасилъиги гӀасилъунгутӀиги. Жив Аллагьасе гӀасилъарама Аллагьас гъоб хӀайванал жиндие мутӀигӀ гьарилищила? Гьарилищ Аллагьас? Гьаруларелъидалха. Гьелъ нилъееги жакъа бусурбабазе къварагӀун буго нилъ рекӀел басираталъ мусаббибул асбаб, асбабал асбабаллъун гьарурав Аллагьасухъ балагьизе. Гъоб лъазе ккани чи вукӀизе ккола дагьаб гӀаги духовный бичӀчӀи бугевха.